Улуу буойун төрөөбүтэ 110 сылын улуус дьаһалтатын мунньахтыыр саалатыгар онлайн форматынан бэлиэтээтилэр. Гаврил Протодьяконов аатырбыт Сталинград сэриитигэр 172 гвардейскай артиллерийскай полкаҕа сылдьан 700 өстөөх уот аһар точкатын, 27 артиллерийскай уонна 32 минометнай батарея уотун, ону тэҥэ 24 танканы, 104 байыаннай массыынаны, 5 тыһыынчаттан тахса өстөөх солдатын уонна офицерын кыргыбыта. Сэрии кэннэ улуу буойун олоҕун оҕону иитиигэ анаабыта. Мин Гаврил Дмитриевич Протодьяконов сиэнэ буолабын. Аатым Протодьяконов Гаврил Дмитриевич диэн. Гаврил Дмитриевич бэйэтэ барыта тоҕус оҕолоох. Ол оҕолоро бу республика үрдүнэн барыта тэнийэн олоробут. Сиэннэрэ, хос сиэннэрэ диэн элбэхпит. Онно эһэбит быйыл 110 сааһа, кини хорсун быһыытынан биһи оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ олох киэн туттабыт. Бүтүн Россия үрдүнэн кинини билэллэр. Геройдуу кыргыһыытын уонна кини хаама били оҥорбут туга сэриигэ стратегия айар. Нейтральный полосаҕа соҕотох расчетуттан соҕотох хаалаалар. Туга тэйэн биэрэллэр, улин нейтральный полосаҕа соҕотоҕун хаалан баран онно пушкатын бараҕын бырахпакка онно сытан эрэ сэриилэһэн сэриилэспитин көрөн киниэхэ бомба да түспэт, самолет да кыайан бомбалаабат. Ол иһин онно киниэхэ удобнай балаһыанньа булан онтон сытан кини сэриилэһэр. Ону Чуйков көрөн маннык стратегияны туһаныахха наада, чугас киириэххэ наада эбит өстөөххө диэн ол стратегияны туһанар сэриилэһэргэ. Мантан ыла кини бу туох Германияны кытта сэриилэһэригэр кини ити куораттарга айын киирэн усунан чугас киирэн өстөөх туга сэбилэниитэ күүстээх, ол иһин олох прямой чугас туохха киирэннэр кинилэр күүстээх артиллериялары иин кыайан туһамматтар бомбалыылларын иин прямой наводканан наар сэриилэһэ олох чугас ыкса киирэн өстөөххө. Хэриттэн кэлэн баран начальник класс учууталынан үлэлиир, детсад сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Наар оҕолорго оҕолору кытта бодьуустаһарын сөбүлүүр эбит. Мин дьон кэпсээнтэн убайдарбыт, абаҕаларбыт иин кэпсииллэриттэн онно истэхпинэ инньэйэн. Кэлэн баран дойдутугар Чыппараҕа олорор. Ол өтөҕөр билигин мин олоробун. Бэйэм түөрт оҕолоохпун. Кини туһунан кыыһа Валентина Гаврильевна Олоҥхо дойдутун хотойо диэн кинигэ хоруйбута. Били ууну уоту ортотунан диэн кинигэни тупсаран хайаан. Биһиги оскуолабыт Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, хорсун буойун артиллерист Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатын 2001 сылтан сүгэн кэллэ. Герой Хабырыыс аатын сүгэрбит быһыытынан оскуолабыт иитэр-үөрэтэр үлэтигэр гражданскай патриотическай хайысхаҕа оҕону сиэрдээх, майгылаах, төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх, патриот дьон буолан тахсалларыгар туһаайан үлэни-хамнаһы ыытан кэллибит. Гаврил Дмитриевич үтүө аатын үйэтитиигэ бу кэккэ сылларга элбэх үлэ ыытыллан кэллэ. 2015 сыллаахха Гаврил Дмитриевич 105 сааһыгар оскуолабыт таһыгар памятник арыллыыта үөрүүлээх быһыыга-майгыга ааспыта. Оскуола историятын туһунан кэпсиир музей хоспутугар Гаврил Дмитриевич Дмитриевич каналлаах муннук баар. Онно дьоруой мэтириэтэ, мала-сала, ахтыылар хомуллан сыталлар. Коридорга ыйаммыт стендаларбытыгар «Помним, гордимся, благодарим», «Учителя воина Лагарской СОЖ», «Учуутал буойун», «Возрождая добрые традиции», «Эргиллиэм эйиэхэ Чурапчым чараҥа», Дьоруой аатынан номинаннар хаартыскалаах стендэлэрэ, артиллерист хабырыыска оҥоһуллубут электроннай кинигэ үөрэнээччини үөрэнээччи билиитин хаҥатыыга улахан суолталаахтар. Герой Хабырыыс бэйэтэ учуутал буолан кэнники уһуйааҥҥа да үлэлээбитин быһыытынан оҕо аймаҕы кытта оонньуурун, дьарыктанарын сөбүлүүрэ. Сайын өтөҕүн оҕолорун мунньан оонньотон, илии-атах оонньууларыгар кытыннаран, тустууга күрэхтэһиннэрэр үтүө үгэстээх эбит. Бэйэтин оҕолоро эмиэ кыанар, спортка дьаныардаах, ситиһиилээх эбиттэр. Ол курдук кыра кыыһа Валентина Протодьяконова Шадрина хайыһарга республика хаста төгүллээх чемпионката, хайыһарга маастарга кандидат этэ. Уола Дмитрий Протодьяконов атах оонньууларыгар улууска ситиһиилээхтик кыттар эбит. Гаврил Дмитриевич бэйэтэ эмиэ кыанар күүстээх, уохтаах киһи этэ диэн үөлээннээхтэрэ кэпсииллэр этэ. Онон сыллата ыытыллар оскуолабыт ыһыаҕар оҕолоро аҕаларын аатын үйэтитэн спортсмен, ону таһынан үчүгэй үөрэхтээх общественник уолга стипендия анаабыттара үтүө үгэскэ кубулуйан кэллэ. Нэһилиэккэ, улууска, республикаҕа араас таһымнаах дьаһаллар тиһигин быспакка ыытыллан кэллилэр. Ол курдук 2004 сылтан саҕалаан Илин Эҥэргэ республикаҕа «Семеро смелых» диэн сүүрүүгэ эстафетаҕа Гаврил Дмитриевич үбүлүөйүгэр анаан нэһилиэк эр дьоннорун түмсүүтэ көҕүлээһининэн «Сымсалар, хапсаҕайдар, чулуулар» диэн уолаттарга аналлаах күрэхтэр тэрилиннилэр. Кыайыы үбүлүөйдээх алларыгар уонна Гаврил Дмитриевич үбүлүөйдэригэр анаан республикатааҕы протодьяконовские чтения, научнай-практическай ааҕыылар, юбилейнай уроктар, Сталинград кыргыһыытыгар аналлаах линейкалар, хоһоон, ырыа күрэхтэрэ, смотр строя и песни ыытыллан кэлэр кэнчээри ыччакка үтүө өйдөбүл буолан хааллылар. Ол курдук оскуолабыт оҕолоро буорах сыттаах хоһооннор, көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу, араас инсценировка күрэхтэригэр, онтон да атыттарга ситиһиилээхтик кытталларын ситистибит. 2007 сыллаахха «Школа носящая имя героя» диэн республиканскай күрэххэ икки төгүл кыттан кыайыылаах үрдүк аатын, 2012 сыллаахха иккис миэстэни ылары ситиспиппит. 100 сааһыгар республиканскай военнай спортивнай зарница күрэх буолбутугар уонтан тахса хамаанда Үһэ Бүлүүттэн тиийэ кэлэн кыттыыны ылан барбыттара. Ону таһынан улуустааҕы «Снежный барс», «Зарница», «Защитник Отечества» диэн военнай спортивнай күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттан кэллибит. Учуутал буойун Иван Михайлович Павлов иилиир-саҕалыыр «Славься Отечество» диэн улуустааҕы фестивалыгар Герой Хабырыыс туһунан уус-уран дьүһүйүүлэри туруоран алта төгүл кыайыылаах аатын ылары ситиспиппит. Гаврил Дмитриевич Протояконов 110 сааһыгар аналлаах дьаһал чэрчитинэн Герой бойобуой суолунан Чурапчытааҕы спортивнай Семен Андреевич Новгородов аатынан Мэҥэ Хаҥалас Нуораҕана Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолаларыгар десаннары ыытыыны тэрийбиппит. Улууска Гаврил Протодьяконов 110 сааһынан үйэтитиигэ үгүс үлэ ыытылынна. Андрей Андреевич Саввин аатынан Чурапчытааҕы история уонна этнография музейа биһиги дьиҥнээх геройбут Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатын үйэтитэргэ, кини олоҕун үөрэтэргэ утумнаах үлэни ыытар. Ол курдук быйыл холобура киниэхэ анааммыт биһиги виртуальнай тур оҥордубут. Кини төрөөбүт алааһыттан саҕалааммыт, үөрэммит сиригэ, сирэ олорбут сирдэринэн, кини сэриилэспит сирдэринэн, кини хостуһун быыһыылары оҥорбут сирдэринэн биһиги картаҕа билигин оҕолорго кэлбит дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги толору кэпсиир кыахтаах. Уонна оттон бу үлэ өссө даҕаны салҕанан барыаҕа. Кини олоҕун биһиги өссө үөрэтэммит, өссө чинчийэн үөрэтэммит фонданы кини туһунан фонданы даҕаны хаҥатыахпыт дии саныыбыт. Онтон биһиги экспозициябытыгар Кыайыы экспозициятыгар кини аата биллэн турар сүрдээх элбэх миэстэни ылан турар. Оннуттан холобура Волгоградтааҕы Сталинград кыргыһыытын кэпсиир экспозицияҕа бар панораматтан фрагмент бар. Ону таһынан ити виртуальнай столбутугар ити виртуальнай турбут бар буолла. Уонна кини бэйэтин кэтэ сылдьыбыт шинелэ, шинелэ биһи музейбыты хараллаһатар. Ону таһынан котелога. Ити ити икки экспонаттар билигин холобура Емельян Ярославскай аатынан Саха музейыгар выставкаҕа тураллар, выставкаҕа тураллар. Уоннаттан кини оҕолоро биһиэхэ эмиэ кини туһунан ахтыылары үрдээҕин элбэҕи биэрдилэр. Киэн туттар журналиспыт, тележурналист Наталья Владимировна Михалева-Сайа этии киллэрбитин ылынаммыт бу нэһилиэк дьаһалтата уонна улуус дьаһалтата сүрдээх үчүгэйдик бииргэ үлэлээн киинэ уһуллубут. Бэйэтин бу Гаврил Дмитриевич Протояконов дойдутугар уһулунна документальнай киинэ кини олоҕун туһунан. Онон уонна бу кини аатын сүгэр үс километрдээх уулуссабыт ремоннанна диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бу аймахтара, оҕолоро, сиэттэрэ бары кыттыһаннар кинигэ таһааран эрэллэр. Онно бу күннэргэ тахсыахтаах. Оннуттан улуус дьаһалтата, нэһилиэк дьаһалтата, бары аймахтар бу Кинигэ тахсыытыгар үбүлээһининэн көмөрүстүлэр диэн этиэхпин баҕарабын. Онон түгэнинэн туһанаммын улууспут баһылыгар уонна улуус мунньаҕын председателигэр Чурапчы улууһун депутаттарыгар барха махталбытын тириэрдэбит. Куоракка кини аатын сүгэр уулуссаны уулуссаны уулусса аатын иҥэриигэ Гаврил Дмитриевич Протоякинов уонна киниэхэ аналлаах сквер тутуутун биһиги туруорсабыт. Онон уонна геройга хайаан даҕаны анньыһар бу улуус уонна нэһилиэк, улуус уонна республика өттүттэн күүскэ туруорсабыт диэн этэбит. Биһи кыра эрдэхпититтэн уонна кини геройун туһунан истэ улааппыппыт. Только герой буолбатах, урукка-бичиккэ суох, ол гынан баран чуукка бары герой Протодьяконов диэн норуот биэрбит аатынан ааттыыллар да кини мин аҕам табаарыһа этэ, аҕам эмиэ сэриигэ сылдьыбыта. Онон биһиэхэ Чыаппараҕа кэлэ бара Мугудайга сылдьар этэ. Ол иһин буола кини кэллэ дьэ герой Хабырыыс кэлбит диэннэр олох дьоммут наһаа бастаан көрсөөччүлэр. Гаврил Дмитриевич Протодьяконов үйэтитиигэ биһи быйыл ити кинигэ тахсыытыгар дьоно эргэтэ оҕолоро ахтыы, сиэннэрэ ахтыы суруйаннар кинигэ тахсыытын бэлэмнии сылдьабыт. Ол оннуттан бастакы хаҕалааһыннарбытын оҥордубут. Бу кэлэр сыл хаҕата ити кинигэ тахсыахтаах. Ону таһынан биһиги бу биллэр суруналыыс Наталья Владимировна Михалева Сайа автордаах документальнай киинэ оҥоһуутугар кыттыстыбыт. Улуус дьаһалтата Наталья Владимировна кэлэн манна бэйэтин идеятын кэпсээбитигэр биһи тута өйөөммүт, үллэстибит. Онон бу ровно бүгүн Гаврил Дмитриевич төрөөбүтэ 110 сааһыгар киэһэ 9 чаастан бу биһиги Сахабыт сирин киин телевидениетыгар бу Сахан ВК-ҕа кини документальнай киинэтэ бу уоттаах кыргыз Улуу Боотура диэн документальнай киинэ тахсыаҕа. Биһиги бу документальнай киинэни Сахабыт эрэ иһигэр тэнийэ диэн буолбакка, биһиги бу документальнай киинэ бүтүн Россия үрдүнэн тэнийэн дьоҥҥо эргэҕэ көстүө диэммит эрэнэбит. Оччотугар биһиги бу геройбут аатын, Гаврил Дмитриевич аатын, кини хорсун быһыытын бүтүн Россия да үрдүнэн билиэхтэрэ этэ диэн баҕаналаахпыт. Бу онлайн тэрээһиммитин ыытан түмүктээтибит. Биһиги манна сүрүннээн ахтыыны эрэ оҥорботубут. Биһиги сүрүннээн инники үлэҕэ эмиэ соруктары ылынныбыт. Ол курдук холобура үйэтитиигэ биһиги юбилейтэн юбилейга эрэ буолбакка, сыл аайы бу Гаврил Дмитриевич аатын үйэтитиигэ үлэни-хамнаһы тэрээһиннээхтик кэрдиистэн кэрдиискэ ыытар гына сорудахтары ылынныбыт. Онон онтон кэлэр сылга эмиэ Гаврил Дмитриевич аатын элбэхтэ ааттыахпыт, үрдүктүк ааттыахпыт уонна оттон элбэх үлэни ыытыахпыт диэн саныыбын. Бу курдук чахчы да өстөөҕү өһөрсүүгэ дьоруойдуу быһыыны көрдөрбүт артиллерист, снайпер, саха саарына Гаврил Протодьяконовка биир дойдулаахтара салгыы герой аатын бэрдэрэр туһугар үлэни ыыталлар.